Pitua bakato indak salah muangan kaman jadi nyato. Tapi ada jua mimpi yang ditakdirkan hanya untuk dipandang dari jauh. Pandang dan cari diri badan lusuh yo dek para sayang jatuh surang tanginan di pipi coy ko bana untuang badan indak sado mimpi harus dimiliki. Kadang melapehkan adalah jalan terbaik. Denai pandang dan cami diri badan lusuh ayo para sayang jatuh surang tanginan di pipi coy ko bana untuang badan sejak tak cinta dari lalu badan tak manungangan arasian pungguan dan malangan ko harap nak tabang kabulan hanyalah sampai di angan-angan. Mimpi mulia patah, tapi harap jangan sampai padam.